Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Adiya 31 tarík, 3 mac, 2025, añára Arakan Rohingya Salvation Army, alhamdulillah, Arakan zobinor moiddé aziya Idor namaz foribálla buli dine añára Idgár moiddé zaiyum, incáallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu onorá beggúnoré Id mubarek. Aijja Idor din fúrai giyé, aijja Idor 3 lombóror din. Tóile añára fottí ezzone dua goríyum de, Allaye añára fottí uggúa báiyoré, fottí uggúa bóinoré, aiyédde bosór Romzanoré lof faiyóre, Romzanor Id lof faibólla añára fottí ezzone dua goríyum. Ar fúañti fúañti añárar Arakan Rohingya Salvation Armylla bicí bicí dua goríyum. Onoráre aññí fiddá háttun bídiyo bizan nan diyí. Yián añárar ARSAr báiyaindé Id foijjé dé Idor bídiyo. Onorá kessú kessú báiyaindé murubbi ókkolé deikkó dé óibo. Toóu onoráre aññí abas bon gorí diri daháidde, yián ekká dé añárálla bicí kúcir hotá. Keén kúcir hotá héen hoilé, 2022or mazé, 2022or mazé ítara uggúa zodi mat banaiyóre Arkanor bútore dhudu kalar mat banail, cóolum kalar, boóñr kalar mat banail, ar boóut dhoilla bodhoilla ítara tindín ókkolé diyóre duniyairé daháil. Éndilla ekká dé din añárattú amoto ya 2025or mazé aiyóre añárar ARSAr báiyaindé héndilla Id hólar mat banaiyóre Id forí duniyar muúntu tuillé dé yiánor mazé añára fottí ezzonottún bicí bicí kúci ónsa. Hás gorí añáttu bicí kúci laiggé báiyain. Aññí kúci hondilla laiggé héen hoilé onoráre aññí buzái kul gorí nofaijjúm. Tóile yiánor mazé añáráttu onoráre barbar hoó zadde, añárar murubbi ókkol, añárar ARSAr komandarcif Háfez Ataullah sáfore Bangladecór mazé gereftar goijjé dé yíanolla añárar murubbi ókkol kessú ocánti zahér goijjíla dé, añárar báiyaindé ham gorí nofaribó buli thári. Onorá hálot soó. Óde óde tará zendilla age accíl, bólke yíattu mozbut óiyore añára onoráre fottí ezzonoré dahár, alhamdulillah. Decór baáre bútore zedún añár Ruáingga, añár abas fúnodde asó, fottí ezzone dua goró. Alhamdulillah, tará muúmikká yó bicí mozbut óiyore ham goríbo de hían dahá zar. Añárar báiyaindóre keén cúndor lage soó na? Ende militari faribó né? Militari endilla cúndor lage né soó na? Añára zennín Arkanor bútore añárar cíngo ókkol asé, Ruáinggar bag ókkol, iíne Id foribólla muthé hatar dóijje dé hatar gún soó. Aijja añára onorár hondilla fáça kuwal, onorá soó bazi ókkol. Añára onorár hondilla fáça kuwal. Añára dhoóñr dhoóñr decór mazé tákir, cántir góror mazé tákir, kintu añára Arkanor, añárar maar hába nofair. Nizor ekkán wotón Arkan, nizor ekkán wotón hoóde yían, nizor maar fúain hénkor. Aijja héndilla hába añárar gat nobazér. Aijja añárar báiyain iíne Arkanor bútore, Mogor bútore, militarir bútore, hétara zak zak militari bedinir bútore táki, nizor Arkanor bútore háñtiyar loiyóre, háñtiyar handór loiyóre Id foribárer hatar dóriyóre, jomat goríyóre. Tóile yíanor mazé tarár lot e Ruáingga zate faibo né hían onorá báfi soógoi. Aró bútore bútore kessú maincé ARSAr bonnai goré. Tará ARSA ki maijjé dé mari faredde hoó, endilla kessú hotá hoóde asé. Héçe kuñir mare fán mariyó dahár. Añárar ARSAr báiyaindé kuñir mare fán mare dahár Mogoré. Toóu munafek ókkole ki hoór, tará gorór din gorá noó. Larái gorá hoóde ki? Ze munafek ókkole añárar báiyaindóre barbar etek gorí gorí aiyér, hás gorí añáráre uddón, ARSAr sófuçáre uddón etek gorí gorí aiyé. Hár híkka nozai, forottú zaiyóre onoráre fúnaiyum. Saudi Arobor mazé Jiddar mazé táke bóle, Házimma Bocir bóle. Híte, hítar maar fúañti háiyuman tákiyóre zonom diyé fán hítare. Híte barbar, barbar ek ek dhoilla polisi loiyóre ek ek dhoilla etek gorí gorí aiyé añárar ARSAr báiyaindóre. Ebaror mazé fura Ruáingga zati zedún ARSAre support goré, Iín beggúnoré etek goijjé. Tóile añárar uggúa murubbiye taré zuab diyé. Onoráre fore zaiyóre aññí híano fúnai. Age aññí ARSAr babote kessú hotá hoói félai. Añárar báinde Mongdur uttorottú cúru gorí, Bendulattú Nemre Taittulottú cúru gorí, alhamdulillah, Nemre Ciyai za foijjonto. Yiánor bútore tarár kobzar bútore noóileyo, eén ekkán fara nái, eén ekkán zaga nái, alhamdulillah, añárar báiyain zai nofaré dé, añárar báiyainde lencong nogoródde, héen ekkán zaga nái. Kintu azazi báfe noó. Mani, tarawan báfe noó. Kiyólla tarawan báfe gorí nofarér hoilé, onoráre yar age hoilam aññí. Añárar báiyaindóttun honó kessúr komzur nái. Ekkán komzur muthé añára manúic di nofarédde hían. Añára zodi ke fura koumor bútottun añára 70 lak Ruáingga zati asé buli hoóre, hás gorí Bangladecór kemor mazé 14 lak, 15 lak Ruáingga asé dé, híntun 50 házar, 10 házar hoó, 50 házaror hotá de bad de félo. Añárar Abu Ammar sábe giyó de bosór hoóil, muthé añáre tuáñra 10 házar manúic do, aññí Arkanoré azad gorí, ó mor Ruáingga zati ókkol hanor mazé bor fura diye fán gorí naçe diye rakíla noni. Onorá añára zodi ke 10 házar manúic di sai, sempololla, atikka, óilikka, héen zodi ke onorá Abu Ammar sábore 10 házar manúic di saitá buli, etodin añára Arkanor mazé zai faittám, añárattún ei Moge hók dibo, ACG hók dibo, Bormaye hók dibo, iínolla añárattún sai táka nofoittó. Mor Ruáingga zati ókkol, añárattún aijjó cómo asé, aijjó cómo asé, añárar Abu Ammar nadiyeri keniye, añárar Abu Ammare Arkanor mazé di giyé dé hín, fottí ezzon ezzon Abu Ammar. Tarár hálot sailé buzí farótto. Endilla bídiyo dekíle kúciye hoilla fári zagói dé, kúciye hoilla fári zagói dé. Hodún maincóttu ocánti fári zagói né. Añárattú asé endilla, añárar thaigar ókkolor bídiyo dekíle kúciye hát fúli zagói dé. Tóile báiyain, añárar Abu Ammar sábe 8 bosórottú 9 bosór Arkanor bútore ham goijjé dé thaim híanor mazé fottí ekzon ekzon uggúa uggúa fous, fottí ekzon ekzon Abu Ammar banai diyé giyé dé. Eén óile añárattún buzá foribó dé, añárar uggúa Abu Ammar giyé dé aró 12-13 házar Abu Ammar Arkanor bútore asé. Zetákkal foijjonto uggúa Abu Ammar Arkanor bútore tákibo, etákkal foijjonto ARSAr nam mithí nozabói, Ruáinggar nam háñza nofaribó. Yián fottí ezzon Ruáinggaye dilor mazé rakíba, monot rakíba. Añárar ARSAr uggúa komandar, uggúa fous, uggúa uggúa Abu Ammar, zetákkal foijjonto héndilla uggúa Abu Ammar Arkanor bútore zinda táke, e duniya yiánottún Ruáinggar namoré mithái nofaribó, Ruáinggare Arkanottú háñza félai nofaribó. Tóile Mogoré ar Bormar militherire tuwai tuwai marat tákibo, zetákkal foijjonto añára ziyán sair, añára ziyán hók, Bormaye node. Añára Mogottú hók nosai, añárattú, añára Mogoré maredde kiyólla? Añárattú Mogoré kiyólla mara foredde? Héen hoilé Moge añárar am pablikore zulum goredde tálla. Noóile Mog ki? Mog hodún báca. Ek zagattú hodún hodún aái báci, tará añárare zulum goríbolla sistem goredde. Tará añárattú dhañthi goríbolla goredde. Tóile añárattú tarár target tará noó. Kintu tará maza hále góli añárar pablikore zulum goronor zoriya añárattú tarár mara foredde. Buzí faijjó né báiyain? Añárattú noóile tará ki? Tará hodún báca, tará ín Bormar decót noó. Orijinal Ruáingga Arkanor decót táke hoilé Ruáingga. Tóile añárattú etará target gorá foredde hé ekkán loi. Incáallah, ya giyó de thaimot Mogoré muúntu ziín aiyé híin marer, ehóno marer, sármeyó incáallah maribó. Onorá decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati asó, onorá fottí ezzone dua goríba. Zendilla niki añárar ARSAr báiyaindóre muúmikká yó Allaye héndilla añárar koumolla ham gorába hénkoi. Acá gorídde onorá añár hotágan fúni fottí ezzonottú kúci laiggé, onorá añárar mujahid ókkololla dua goríba. Ar añárar Abu Ammar sábolla fottí ezzone fottí duar mazé yad rakíba. Añárar mujahid ókkol yó héndilla idor mazé nuwás foijjé de, rattú liyó de añárar mujahid beggúne Abu Ammar sábolla dua goijjé. Añára fuáñti fuáñti beggúne amin hoói. Tóile ehón hoiyí dé onoráre fúnaiyum dé, añára fura Ruáingga zatiré, zennín ARSA sofóthar asé, étararé Házimma Bocir hoói Saudi Arob mazé táibo dé uggúa bolot gurú nái, háiyu manúic zonom. Híte kessú hotá hoiyé, ehón murubbi ókkolor maná galali nogoríbar. Baade ar kiyé maná goré dé héndilla, ARSAre etek goijjé dé, koumoré hotá hoiyé dé, hóraf hotá hoiyé dé, híin sosiyal midiyat mazé aní tuáñra nodiyó. Héen nodilam. Házimma Bociror hotágan onorár muúntu nodilam. Házimma Bociror hotár juab diyé dé, hotá híyan fúnaiyum. Onorá faillé añár bídiyo beggánottu haçi loi faro, guñça faro, Házimmar hañsé foóñsai diyó. Hítar bafe yó Házimma goittó, gura fondíré sonok goraitó, híte yó sonok goraitó bóli ítara maincé dhaktor Bocir hoó. Hondilla dhaktor, sonok goraile dhaktor hoó niki, sonnoti narai gorai fari. Bodobare samore engori dóri fosor gorí haçi félaiye. Híin dhaktor no. Tóile onorá ekkána gorí, añárar murubbi báiye Házimmare ki hoiyé dé ekkána gorí soó. Ar Házimma zodi ki eddúr mazé uñciyar no reng óile forobottí añárar lain añára zaiyum diri. Añára de galali hom gorír, galali no gorír, yóntun hétalla ekká híndilla hín dórforar dua. Añára hátiyar zoma di de aijjó, 3 din zoma no de añára galali gorá bon goijjí de, ebe són gorí, toba gorí no félai saiyó. Añára galali gorí zani goijjúm, mumikká. Uñciyar ói zaiyói, agottú ekkána gorí fúni soó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Rohingya bhai brother ókkol, Eid Mubarak. Aijja 8 April 2 tarík. Acá gorí onora bála asó. Hotá hoó foredde uggúa januar ne insán hoitó no fari, baade fore otó endilla. Zibá uggúa hár rekod hítara loiyaré faiba diriya. Gozzamaiya Bocir hoó, Azimma Bocir hoó, Bocir hoó, Bocir hoó, baade Kuni Bocir hoó, Sura Bocir hoó, baade Dalal Bocir hoó, Facik Bocir hoó, ze hono uggúa, hore Saudi Arob mazé Jidda táke bóle. Hotá hoitó saidde hítalla. Hotá ki hoitó saidde hoódde óile Bocir, 3 minit 47 sekend ekkán hotá hoiyós. Hotá de to bout dhilla gal salu gorós tui. 3 minit 47 sekend híyanor mazé ARSA support goré de híinoré, supporteroré attack goijjé de hére. Ailla saicca ókkol, baade jada sára manúic en hoiyós. Hé hísabe toré ekkán hotá hoór de, ailla saicca hoó de híba don doulot ola, Arkanor zobinor don doulot ola ziín asé híinoré ailla saicca en hoó de. Arkanor zobinor mazé ehón zeén India, Bangladec, Pakistan illa duniyair mazé solera, héndilla ehón Arkanor zobinor mazé ebba horótte fañssúa fua asé, fañssúa fanná forai no fare, noóile uggúa mole fanná diyé, noóile uggúa ye só hát kelas fanná foijjé héndilla. Toóu baikka fuain uine ki goré? Al goré. Ailla saicca, háttun zobin asé de ítarar eriya. Noóile kétir al goré, noóile ze mane, dánor al goré, héndilla bari, borsátot héndilla. Héntu fua uggúa faile muráte zagói. Híin hondinot ebba horé fuaindor. Toóu ailla saicca en hoiyé de. Toóu tui toré uán hoitó somodduwa. Social mediar mazé hotá hoódde tui, héen no ni? Tor farar manúic ki complete mori giyói né? Tor guáingor, Poddogom guáingor manúic honó complete furai giyé goi né honó? Tui héen tari aró hoós de niki hotá? Yáni guáing híyanor manúic ekkuare furai giyé social mediar mazé no táibo, no fúnibo, héen tari hoós de né tui hotá? Ar zodi héen tari no hoór en hoódde óile tottú ekká córma no foribó? Tui honnúa, tui har nosol, tor okat ki, tui har baró, tor baf ki hañsarir dháhotti zaiyaré bisar asaror mazé dháhotti boói faijjíl né, baade tor baf ki bisar goré de héndilla maincór dháhotti honódin sába tába uri faijjíl né, bála mujlisot zai faijjíl né, tui hé maincór fua né? Ekkán yían saá foittó. Ar ekkán uçán nan muúntu uçán accíl né gór baade tottún? Tor baforóttun uçán accíl né? Yían sai aró hoó foittó. Ar ekkán tor baforóttun ekkán kúr accíl, kúr baade noóile kúr bút ói zaile doulú, doulú, faiya bacór doulú. Híyan accíl de, héen no ni? Híyan baade kessú accíl? No accíl. Te hé hísabe tottún hotá hoití bafiyar hoó foribó, fura Rohingya koumor hére attack zadde hotólla tor okator mazé manúic foóñsibó goi. Toi híyan bafiyare tottú hotábattara hoó foittó. Ailla saicca héen hoití januaror fua tottún hoó foittó de, bafiyare saá foittó, buijjós? Toi tui óiyos de uggúa hár kisimor uggúa dagi. Híanolla bóli tor farar manúic loiyaré tui taalukat asós, toré tor farar honókkadan biya cádi ma dhake, tui tor farar honókka mela cába ma zai faros, honókkadan mocora gairar mazé tui honódin foóñsi faijjós, héndilla honó asé né? Nái. Kiyá? Tui uggúa nakisótti nakis. Tor farar honó uggúa insáne toré gonat nogóla. Toi tui eré social mediar mazé, dec bidecor mazé dhaktor foriso diyaré, baade ei sei ikká tikká gorí, héraféri gorí ar honó boitta soli zor goi. Hé noni? Ehón aiyé de tor rekordor mazé. Tui eén ekkán zindigir mazé gom ham gorí faijjós de héndilla ekkán rekord asé? Eén ekkán zindigit. Foron tui 15 siyara tor bafe toré mehénnot gorí, tor maye mehénnot gorí, 15 siyara hefzo goijjíli falla. Dui kelas fonná foijjíli farar eskulor mazé. Héddunne. Híya baade tui hefzahanattú dáiyes goi de híbar lóti. Tui sur gorá, dhahañti gorá, zena gorá, héndilla baade tor honó ekkán bála rekord héndilla ekkán asé? Dherlaha. Tui arusot giyós, hére arusot mazé 2, 4, 5 bosór tui hére thaim haçaiyós, híya baade tui arusottú niyoliyaré tui Bangladecór zobinor mazé sur goijjós. Tor faijjaye hoi fare, toré sine de manúic íne hoi fare. Endilla sur goijjós tui uggúa am duniyair mazé sabot ói zargói de tor faijjate corom lage de héndilla uggúa sur. Hé? Tui boarding or mazé cérof bana manúic, Rohingya manúic telefon goittó de manúic ínotte sur goittí de. Hé? Bangladecór mazé kessú thaim haçaiyós de hísafe dui ekzon Bangla, duiyan ekkán Bangla hotá zainte híin loiyaré hórai no farór fán laile Bangladecóttu kessú fuain loiyaré furan Bormattú giyé de héndilla goríyaré ham ín goittí. Hotobar dóra háiyos, hotobar fiça háiyos. Hé? Tor egenattú sur goijjós, dóra háiyos, fiça háiyos. Fiça hái baade tor bañdí aró dóbaijje. Óñlot fúñc golai diyaré tottú thiañ hín niyalai. Tor farar manúic sóforottú Saudi Arobottú giyé, hítarar saman ín añçai dibi buli hoiyaré, hítarar gaththí kúliyaré sekuwai góñçi sur goijjós, tor bafó asé fúañti. Híya tor bafó accíl. Duní zone bafó duní zone loi zodde. Hé? Tó bafó duní zone fúañti kella. Arkanor zobinor mazé, tor farar mazé, tui tor báiyor beçi uggúa, arek farar, tuáñrar dhákor farar maiyafua uggúa, tor báiye biya goijjé, baade Nur Amin hoó de íte, hítar zindigi báñgi felaiyós, gór goillós, hí zindigi tobá goijjós. Híya baade arekkán gór goillós, dóra háiyos. Híyanolla toré dherela diyé, dherela hái baade tor bafor uddá kuare tottú bair gorí diyé bafó duní zonoré. Híyanolla tor bafó Sitangor mazé táito. Tor fúañti, héntu gaththí híin lop faiyó, gaththítte sur goijjós. Hé noni? Toi híyar fore tui Sitangor mazé sur goródde abostár mazé tui yá zar zamai boinno sa, hítarottú uggúa kina bolot lager, kina bolot. Fanaiya bolot, yá fanaiya górot aniyaré fanaibó héndilla ariya. Héndilla uggúa bolot lager. Bolot lager de híyanolla tui hér asós ar summa de accíli de hísafe tor hóbor faiyé. Fai baade ezzone tor hóbor zotor mazé hoiyé, tor farar manúic uggúaye, tui hóbor híyan loiyaré toré kina bolot hísafe toré kobul goijjé. Ene, tui híyanor mazé tolla kessú thiañ di feçáiye, héntu hossár thiañ híin loi tui ere kina bolot hísafe aiccós. Héndoni, aái baade ere kina bolot hísafe zindigi gorór, héntu thiañ loi Bangla hokkán foijjíli de. Híyan ere kessú tui tor báiyor ekkán miras accíl, híyan loi indiricin tindiricin maror. Tó zena gorí adot asé de hotolla, ze zagar mazé ehóno asós, hé zagar mazé maiyafuaindor gar mazé át lage de híyan loi tin fiça hér háiyos. Tó tor ekkán e rekord nai gom. Tó tui ere yariyor manúic buli hoi, baade yariyor endilla manúic en hoi ere tui ze ere uggúa dherama goróra, tui yar agottú yariyor bonnai goijjó de kiyólla, tui ya ziyán tor góror mazé Rezauddin zar, woktót kada héndilla tui Wakaruddinor fúañre boi no faros de, boitó no de de, híyanolla Wakaruddinor beizzoti goijjós. Ehón Rezauddine zetót mazé tor fúañre boibolla kada tui boibolla toré zaga de de, endilla faiyós. Tui hér uggúa kutta bonibolla boi táikkos de, héndilla kutta gonot. Toh mut hotá óiye de, tui gudam mazé mas sur goittó táile yó fiça háiye de híba tui. Boarding or mazé thiañ sur goille oñlor mazé fúñc golai diye de híba tui. Decóitta maincór gaththí barai dibi buli hoiyaré 500 thiañ diyaré héntu gaththír mazé át golai diye sikuwa ek góñdila felaiyaré abbar farar mazé beijjoti gorá foré de híbaré toré. Hénoni, héndilla thaime thaime zedún zolil ówa foijjé híba tui óiyos. Zeré toré kina bolot ainné hé zagat mazé ar abbar dhakthori gorór buli hoi maiyafuaindór gar mazé át diyos de, híyanolla fiça háiye de híba yó tui. Híyanot mazé ar abbar Moga leká loiyaré tui kath dór buli hoiyaré, baade bodda bodda kura, bor kura hoó de hín zogorai maincóttu thiañ tuli, 35 thiañ dóre, 100 thiañ dóre, héndilla thiañ tuli háiye de híba yó tui. Mane hazaró maincóttu thiañ háiye de asé. Tui uggúa héndilla napak uggúa insán. Toh tui maincóre, ze ailla cáicca manúic en hoó de, ARSA supporter en hoó de, tottú corom no lage? Tor faijja maincé fúnile ki hoibó de, híyan ki gorí tottú dhor no lage? Tor farar maincór mojlisot zai faros né tui? Tor farar maincór mocowarar mazé dhake né toré? Héilla hon asé né? Nái de no ni? Ki tui uggúa somazor bacca, tui uggúa dherola háiya, toré dherola diyaré mol faddi, zutar mala golat diya di, tor fúañti fúañti tor baforé uddá dherola niyalai diye de. Toré dherola diye, endilla fuaká zormo diye, senge aró toré niyalai diye de, endilla uggúa manúic. Toh tottú hotábattára hoití tor faijje fúnibo de, híyan ki gorí aró tottú báfa no goittó. Tor faijje yó social media mazé hámaha fake zuke táibo de híyan báfa no goríbo? Báfa goittó Allah. Aññí búmike báfi ar hobi de re. Tui uggúa dherola háiya insán. Añárar decór mazé nakis kuttattú aró, kutta cóorottú aró kodor no táke de, híba óiye de dherola háiya manúic. Toh tui uggúa héilla dherola háiya manúic no ni? Tui kuttar kodor uddá nái añárar decót. Tui uggúa héndilla manúic, tui ere maincóre attack goros niki? Tui ere uggúa activist kuwalos niki? Tui ere ARU r uggúa member kuwalai ere tui uggúa de kuwalaite sódde niki? Ín no goris na. Tui uggúa dherola háiya nakis insán. Tolla buli uggúa tui héilla naharman fua. Tolla buli tor baf ze honó halotor mazé zindigi goijjé de, héndilla bura umoror mazé tor baforé uddá niyalai diya foijjé diya. Hé? Héndilla dherola háiya insán. Tui ere kuwalos en hoó de óile social media mazé kiya hoó baiya? Hénka goror. Tor faijja maincé fúner toh. Hoór tor faijja maincé. Tui endilla ekkán nakis ham, ziyán tor farar fosín dhahottún uggúa maiyafua hóorot ainníl de, tor uggúa bái Nuramini. Híbar zindigi híyan mardar goríyaré kúni tui. Híbar zindigi híyan mardar gorí uitattún heart attack sotma aiyaré híte mori giyói, ibá ocánti loi ibá mori giyói goi. Hín noni, ibá noni tui. Híba noni. Kuttar nosol hoçiyar uçá, kuttar dólka guzoros. Félai di faros né sa guzara, kuttagiri no goris. Okat asé tottú. Tui uggúa hár kodome kodome, hé? Endilla uggúa kalar insán uçá. Hár kodome kodome. Bacfoni lóti tor rekod asé de burai. Balai ekkán nai. Hé? Te era, era kuttar dór guzoror uçá. Haiwan hoçiyar. Félai de, tor faijje fúner toh, córmar tor faijje edda. Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, onora fúni faijjó. Añárar murubbi bái asé, añárar bái óiye, e Házimma re kissú hotá hoiyé dé. Hín de asé hotá aññí yó hoi faittám, añára hoilé hotá hóraf ói zagói toh, ar gura manúic dhoóñr dhoóñr hotá hoilé yían biyadobi, añáráttu onora murubbi ókkolottu fúnto uddá bezot ói zagói. Héen gorí añára lain híbattu kás asé lami zair gorí diba. Toóu cúrur mazé uán hoódi, añára mane hátiya zoma di de, tendin zoma di de noó. Añára óde galali nogorí de, honó touwá gorí félai de noó. Añára thaimor óde solai zaiyum boi. Úñciyar ói zaiba goi. Fura koumor uore elzam bazé de, fura koumor gat bazé de, endilla hotáttu fottí ekzon Ruáingga dure tákiba. Zaré hoó foré taré sira etek goríba. Fottí ekzonoré etek goillé añára kessú nohoiyúm, Abu Ammar ekzon bade. Abu Ammaroré fura Ruáingga zatir bútottu honó kiyé etek gorí nofaribá, ze etek goríba híba, honó decór petition ók, taré juab di zaiyum. Acá gorí de onora buzí faijjó, añár hotá eddúr furai diyum. Añár murubbi ókkol, añár bái boin zetará añár video biri só ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.